Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu kita dalam ruangan Amy PG Channel, di mana pada kali ini kita akan membahas satu tajuk yang berjudul Di Ambang Ramadan. Alhamdulillah, pada saat kini kita berada di ambang Ramadan. Beberapa hari lagi dan tak lama lagi kita menguak pintunya untuk masuk ke madrasahnya. Pada tahun ini akan sedikit berbeda, tetapi objektif Ramadan itu akan tetap sama. Ia berbeza karena kita diduga dengan musibah yang menimpa seluruh umat di dunia ini pada ketika ini, yaitu COVID-19. Hingga pergerakan kita terbatas, hatta dalam persoalan mengerjakan ibadah di masjid sekalipun. Malah, manusia tidak akan berpusu-pusu lagi ke masjid pada malam pertama bulan Ramadan untuk mengerjakan salat tarawih sebagaimana biasanya. Begitu juga tiada lagi kemeriahan mencari juadah untuk berbuka puasa di bazar-bazar Ramadan sebelah petang seperti biasanya, dan ianya mungkin akan dikawal dan dijaga untuk mematuhi beberapa peraturan-peraturan yang telah ditetapkan. Demikianlah hari mendatang, ia pasti berbeza dengan salat tarawih hanya dilakukan sesama ahli keluarga di rumah masing-masing. Semua berwaspada agar penularan COVID-19 ini berjaya diputuskan rantaiannya. Pastinya juga banyak hikmah di sebalik musibah ini. Puasa yang sedang kita tunggu kali ini usahlah kita risau dan bimbangkan. Apa yang penting adalah untuk kita tidak sesekali merupakan dasar dan asas kepada matlamat Allah Subhanahu wa taala memfardukan puasa kepada umat manusia. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 183. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumussyiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan ke atas orang sebelum kamu. Mudah-mudahan kamu beroleh ketakwaan. Kita bersyukur masih hidup dan dipilih Allah Subhanahu wa taala untuk menggapai Ramadan kali ini. Dan marilah kita sama-sama mencari peluang supaya ia lebih baik daripada tahun yang lalu. Darjat ketakwaan yang disebutkan dalam ayat di atas adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-Nya yang berusaha bersungguh-sungguh dalam beribadat puasa. Dalam ayat itu Allah Subhanahu wa taala menggunakan perkataan asa, yakni mudah-mudahan, yang berarti tidaklah semua orang memperolehnya jika tidak kena gaya dan aturannya dalam berpuasa. Oleh itu, hakikat beberapa hari lagi untuk kita masuk ke pintu Ramadan, wajarlah untuk kita mempersiapkan minda dan rohani. Minda harus bersedia menerima kehadirannya dengan berfikiran terbuka menghadapi cabaran. Rohani kita perlu siapkan dengan rasa gembira dan keazaman jiwa untuk menjalaninya dengan penuh keimanan serta ketakwaan. Sedarlah, jiwa yang berpuasa dengan penuh kesadaran akan pelaksanaan ibadah ini kerana Allah Subhanahu wa taala semata-mata akan memperoleh ganjaran besar berupa keampunannya terhadap dosa-dosanya yang lalu. Hadis Nabi SAW bermaksud, sesiapa berpuasa dengan penuh keimanan dan pengharapan
dan mengharapkan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala, maka dosanya yang lalu akan diampuni. Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani menyebut apa yang dimaksudkan dengan berpuasa atas dasar iman ialah berpuasa dengan beriktikad akan kefarduan puasa, manakala dimaksudkan dengan ihtisaban ialah mengharapkan ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Dalam beroleh derajat ketakwaan ini juga, hendaklah kita memastikan kita berpuasa dengan cara yang disebut oleh Nabi SAW, yaitu berpuasa bukan sekadar menahan lapar dan dahaga, tetapi turut menahan diri daripada melakukan maksiat zahir dan batin. Antara perbuatan yang akan merosakkan ibadah puasa adalah apabila kita tidak meninggalkan perkataan dan perbuatan keji serta dusta. Nabi SAW bersabda, barang siapa yang tidak meninggalkan perkataan keji serta mengamalkannya pula, maka Allah tidak berhajat untuk orang itu meninggalkan, yakni makan dan minum. Hadis riwayat Al-Bukhari. Oleh itu, Al-Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin mengklasifikasikan 3 kelompok manusia dalam hal berpuasa. Kelompok yang pertama disebut puasa awam. Berpuasa tidak lebih daripada sekadar meninggalkan makan dan minum serta hubungan seksual pada siang hari. Kelompok kedua pula diberi nama Al-Khusus, yaitu mereka yang meninggalkan perbuatan di samping turun menjaga anggota panca indera daripada melakukan segala perbuatan maksiat dan sia-sia. Kelompok ketiga pula disebut kelompok khususul khusus atau Al-Khawas, yaitu mereka menjaga seperti kelompok kedua. Pada masa yang sama, mereka turut menjaga hati dengan sentiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengingatinya sentiasa. Oleh itu, marilah kita meningkatkan keazaman kita untuk melakukan ibadah puasa pada tahun ini dengan kaedah dan cara kelompok yang ketiga, supaya kita sebenar-benarnya beroleh derajat ketakwaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ganjaran orang bertakwa atau al-muttaqin akan memperoleh surganya. Semoga Ramadan pada kali ini akan memberi makna yang sangat berarti bagi kita, sehingga kita tergolong dalam hamba-Nya yang mendapat pahala yang sangat besar untuk bekal kita di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Selamat menyambut Ramadan al-Mubarak. Mohon maaf di atas segala salah dan silap, baik disengaja maupun tidak. Salam Ramadan daripada kami sekeluarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.